Birthe ki hache itum muni dakai thi hek apora phanchot chuklem chudam ning karong ning ke oi itum chetong itum akai alom ki chokche klem da phit ke puthot chepakeng ponthuji buke un e jong sinang kai along puthot kai kimi chetong thu pulote nang ko puson si chepakeng ponthu po Labang suwa birthi along nang hen lu ki menai opai nang si than pariaba nang si ni